Le scalpel trancha l'air comme une promesse brisée. Et le cri de Noémie déchira le silence de la clinique. Un hurlement primal qui n'appartenait pas à la chair de son chien, mais à son propre cœur en lambeaux. Marine. Les mains gantées de latex tachées d'une ombre de sang imaginaire, leva les yeux vers elle. Et dans ce regard vert comme les vignes de la Rioja, Noémie vit son propre reflet, une femme fuyant l'amour depuis trop longtemps. Il ira bien, murmura Marine d'une voix qui tremblait comme les feuilles d'un olivier sous le Mistral. Mais toi, Noémie, qui te soignera? Noémie recula d'un pas. Le carrelage froid de la clinique de Barcelone mordant ses sandales usées. Tandis que le petit terrier, Félix, remuait faiblement sur la table d'examen, inconscient de la tempête qui se déchaînait entre les deux femmes. Elle était venue ici par hasard? Ou peut-être par destin, un destin tordu comme les ruelles du Barry gothique? Où les ombres des bâtiments gothiques s'allongeaient comme des doigts accusateurs. Félix avait vomi ce matin-là. Un jet acide sur le tapis persan hérité de sa grand-mère. Et Noémie, paniquée, avait sauté dans le métro de la ligne 3. Direction le quartier de Gracia. Là où l'on murmurait que la vétérinaire Marine était un miracle ambulant pour les âmes errantes à quatre pattes. Mais ce n'était pas Félix qui avait besoin d'un miracle. Noémie, 28 ans, graphiste freelance aux commandes d'un studio minuscule dans l'Exemple, portait en elle une plaie plus profonde que n'importe quel ulcère gastrique. 3 mois plus tôt, son amante de 5 ans, Clara, l'avait quitté pour un banquier aux épaules larges et aux promesses vides. Du genre qui collectionne les montres suisses comme on collectionne les regrets. C'est pas toi. C'est moi, avait dit Clara en faisant ses valises. Mais Noémie savait que c'était un mensonge poli. Un voile jeté sur la vérité crue, elle n'était pas assez. Pas assez femme. Pas assez stable. Pas assez vivante. Depuis, les nuits se passaient à errer le long de la Rambla, à fixer les fontaines qui pleuraient sous les lumières des touristes, à se demander si l'amour était une maladie incurable. Marine, 32 ans, aux cheveux châtains cascadant comme une vigne folle sur ses épaules, était le genre de femme qui semblait sortie d'un tableau de Sorolla, peau hâlée par le soleil catalan, yeux verts hérités d'ancêtres basques, et une bouche qui souriait rarement. Mais quand elle le faisait, c'était comme si le Poblenou s'illuminait d'un feu d'artifice. Elle avait ouvert sa clinique 5 ans plus tôt, après un divorce amer avec un mari qu'elle n'avait jamais aimé, un mariage de façade, pour plaire à une famille conservatrice de Saragosse. Les animaux étaient sa planche de salut, ils ne mentaient pas, ne trahissaient pas, ne demandaient pas de compte. Félix, ce terrier au museau ridé et au pelage brun parsemé de gris, n'était que le énième patient d'une journée interminable. Pourtant, quand Noémie entra, essoufflée, les bras serrés autour de la cage de transport comme si c'était un bouclier, Marine sentit un frisson inconnu la traverser. Posez-le là. Doucement, dit-elle en espagnol teinté d'un accent français hérité de sa mère. Une exilée de Bordeaux. Noémie obéit. Ses doigts fins tremblants. Et leurs mains se frôlèrent un contact fugace. Comme une étincelle sur une mèche sèche. Marine examina Félix, une intoxication alimentaire bénigne. Rien de grave. Il ira bien, répéta-t-elle. Mais ses yeux restèrent accrochés à ceux de Noémie. Bruns comme le chocolat amer des confiseries de la Boqueria. Il y avait quelque chose dans ce regard. Une vulnérabilité qui criait « Sauve-moi ». La clinique se vida lentement. Le soleil couchant peignant les murs blancs d'orange et de rose, filtrant à travers les volets en bois sculpté. Félix ronflait paisiblement dans sa cage. Sous perfusion. Noémie s'assit sur une chaise en rotin, les jambes croisées, son jean slim froissé par la panique du matin. Merci.
Doctorat, murmura-t-elle, mélangeant français et catalan dans un accent parisien qu'elle avait gardé de ses études à la Sorbonne. Elle était arrivée à Barcelone 2 ans plus tôt, fuyant les pluies grises de Montmartre pour les embruns méditerranéens. Mais la mer n'avait pas lavé ses blessures. Marine ôta ses gants, révélant des ongles courts, non vernis, et s'appuya contre le comptoir, croisant les bras sous sa blouse blanche. Appelez-moi Marine. Et vous? Noémie. C'est ça? Elle avait vu le nom sur le dossier. Mais le prononcer à voix haute était différent, comme invoquer un sort. Noémie hocha la tête, surprise que quelqu'un se souvienne d'elle au-delà d'un bonjour poli. Oui. Félix. Il est tout ce que j'ai. Les mots sortirent malgré elle. Lourds comme des olives trop mûres tombant d'un arbre. Un silence s'installa. Seulement brisé par le tic-tac d'une horloge en forme de chat. Cadeau d'une cliente reconnaissante. Marine hésita. Puis, les animaux sentent nos peines. Félix vomit parce que vous êtes malade? Noémie. Pas lui. C'était direct. Presque brutal. À la manière française que Marine n'affectionnait pas de détour. Pas de politesse inutile. Noémie rit. Un rire amer qui se transforma en sanglots étouffés. Malade? C'est ça. Malade d'amour? Malade de solitude. Vous voulez une ordonnance pour ça? Doctorat? Marine s'approcha, s'asseyant sur le bord de la table d'examen, à quelques centimètres seulement. L'air entre elles crépitait, chargé d'iode et d'eucalyptus. Odeur de la clinique imprégnée de la brise marine de la Costa Brava. L'amour n'est pas une maladie. C'est un feu. Et le vôtre couve encore. Noémie leva les yeux. Et pour la première fois depuis Clara, elle se sentit vraiment vue. Pas comme une ombre, mais comme une flamme vacillante. Leurs genoux se touchèrent. Accidentels. Puis délibérés. Marine ne recula pas. Ce soir-là, elles parlèrent jusqu'à ce que les étoiles percent le ciel de Barcelone comme des éclats de diamants sur velours noir. Marine raconta son enfance à Saragosse. Les vendanges sous le soleil impitoyable. Son mariage forcé comme un contrat commercial. J'ai appris à soigner les bêtes parce que les humains me terrifiaient, avoua-t-elle. Sa voix un murmure rauque. Noémie. En retour, déballa son cœur, les nuits parisiennes où Clara la faisait danser jusqu'à l'aube. Les matins où elle se réveillait seule. Le goût salé des larmes sur ses lèvres. Je pensais que l'Espagne me guérirait. Mais c'est juste un décor plus beau pour la même pièce. Quand Félix se réveilla. Grognon mais vif. Marine le rendit à Noémie avec un baiser sur le front du chien et un regard sur les lèvres de la femme qui promettait déjà des tempêtes. Revenez demain. Pas pour lui. Pour vous. Noémie partit. Le cœur battant comme un tambour de flamenco. Ignorant que ce n'était que le début d'une danse où les pas se croisaient et se heurtaient. Menant à l'extase ou à l'abîme. Les jours suivants furent une valse lente. Imprégnée de l'odeur des jasmins du quartier de Gracia. Noémie revenait sous prétexte de contrôle pour Félix. Mais c'était elle qui était auscultée. Marine posait des questions comme des sondes délicates, explorant les recoins de son âme. Qu'est-ce qui te fait vibrer? Noémie? Pas les pixels sur ton écran. Pas les cafés au lait tiède. Elle marchait le long du passec de Gracia, évitant les vitrines de Gaudi comme des tentations superflues. Préférant les bancs ombragés où les pigeons picoraient des miettes de confidence. Une après-midi. Sous un ciel d'azur impitoyable. Marine invita Noémie à sa maison, un appartement modeste au-dessus de la clinique. Avec vue sur les toits rouges de Barcelone. Où le Tibidabo se dressait comme un géant bienveillant.
C'est chez moi, dit-elle simplement, en servant du vin rouge de Priorat dans des verres ébréchés. Félix s'installa sur un coussin rayé, ronronnant presque de contentement. Elles s'assirent sur le balcon, les pieds nus contre le fer forgé rouillé, et parlèrent de tout et de rien, des marchés de la Boqueria grouillant de vie, des processions de la Semaine Sainte qui rappelaient à Marine les chaînes de son passé, des livres de Marguerite Duras que Noémie lisait en cachette pour se rappeler que l'amour pouvait être une fièvre destructrice et salvatrice. Le premier baiser arriva comme une vague, inattendue et furieuse. Elle revenait d'une promenade au parc Güell, où les mosaïques de Gaudí scintillaient sous le soleil couchant, et Marine trébucha sur une racine où feignait. Noémie la rattrapa, leurs corps se pressant l'un contre l'autre. Et soudain, les lèvres de Marine étaient sur les siennes, chaudes, salées de sueur et de sel marin. C'était un baiser français, lent et profond, explorant comme un vin somptueux se déploie sur la langue. Noémie fondit, ses mains glissant dans les cheveux de Marine, tirant doucement comme pour ancrer ce moment dans l'éternité. « Je ne veux pas te blesser, murmura Marine contre sa bouche. Mais Noémie secoua la tête. Les cicatrices sont déjà là. Laisse-moi guérir avec toi. Elles rentrèrent, main dans la main. Et cette nuit-là, dans l'appartement baigné de lune, leurs corps se découvrirent comme des continents perdus. Marine était douce, attentive, traçant des cartes de baisers sur la peau de Noémie, effaçant les traces de Clara d'un effleurement. Noémie, plus ardente, mordillait, griffait légèrement, comme pour marquer son territoire. Félix veillait au pied du lit, témoin muet de cette renaissance. L'amour grandit comme une vigne, entortillant leur vie. Noémie quitta son studio étouffant pour des nuits chez Marine, où elle cuisinait des paellas improvisées, riait aux éclats devant des films de Almodovar, Tout sur ma mère. Bien sûr, avec ses thèmes de perte et de résilience qui résonnaient trop juste. Marine ferma la clinique un dimanche pour l'emmener à la Costa Brava, où elles nagèrent nues dans une crique secrète, les vagues léchant leur peau comme des amants jaloux. « Tu es ma mère, dit Noémie, flottant sur le dos, les yeux fixés sur le ciel infini. » Marine rit. Un son pur comme une source de montagne. « Et toi ? » Mon feu de joie. Mais sous cette idylle, des ombres rampaient. Marine avait un secret. Un fantôme du passé, Sofia. Son ex-amante. Une avocate flamboyante de Madrid qui avait brisé son cœur 2 ans plus tôt en la quittant pour une carrière plus prestigieuse. Sofia appelait parfois. Des messages laconiques, pense à toi. Reviens. Marine les effaçait. Mais Noémie sentait le malaise. Comme un chat qui gratte à la porte. Qui est-ce ? demanda-t-elle un soir, voyant le téléphone vibrer. Marine haussa les épaules. Le passé. Rien d'important. Pourtant, le passé n'est jamais rien. Il y eut des signes, une lettre arrivée par courrier, parfumée d'un musc entêtant, que Marine brûla dans l'évier sans la lire. Noémie, feignant l'indifférence, fouilla un soir un geste qu'elle regretta aussitôt. Dans un tiroir, sous des factures de la clinique, une photo, Marine et une femme aux cheveux roux, enlacée sur une plage de la Costa del Sol, datée d'il y a 18 mois. Sofia, murmura Noémie pour elle-même, le cœur se serrant comme un poing. La première dispute éclata lors d'une fête au quartier. Une sardana improvisée sous les guirlandes lumineuses de la Plaza del Sol. Noémie, un peu ivre de sangria, confronta Marine dans une ruelle étroite. « Dis-moi la vérité. Elle t'appelle encore ? N'est-ce pas ? Marine.
Les joues rougies par l'alcool et la colère. Explosa, et toi? Avec tes nuits solitaires à pleurer Clara? Nous avons tous des fantômes. Les mots fusèrent comme des flèches, blessant au vif. Noémie partit en courant, larmes brouillant les néons. Tandis que Félix, oublié à la maison, hurlait son absence. Les jours suivants furent un purgatoire. Noémie s'enferma dans son studio, dessinant frénétiquement des portraits de Marine, ses yeux verts. Sa bouche rieuse mais les traits se tordaient en caricatures douloureuses. Marine bombarda son téléphone de messages, « Pardonne-moi. Viens. » Mais la fierté. Cette fierté catalane mêlée de français, les tenait éloignés. Sofia, sentant la brèche, frappa, elle débarqua à Barcelone sans prévenir, s'installant à l'hôtel majestique comme une reine revenue sur son trône. Leur rencontre fut inévitable, orchestrée par le destin cruel des grandes villes. Noémie, marchant le long de la Rambla pour noyer son chagrin dans la foule. La vie, Sofia, élégante en tailleur pantalon, sortant d'un café, riant au téléphone. Marine, entendit-elle, et son sang se glaça. Elle suivit, ombre parmi les ombres, jusqu'à la clinique. Là, à travers la vitre embuée, elle les vit, Sofia et Marine, face à face. Les mots inaudibles mais les gestes éloquents, une main sur l'épaule, un regard trop long. La trahison frappa comme un coup de couteau, pas physique, mais viscéral. Noémie entra en trombe. Félix sur les talons, aboyant furieusement. Espèce de menteuse, hurla-t-elle. La voix brisée. Sofia recula, surprise. Mais Marine pâlit. Noémie. Ce n'est pas ce que tu crois. Elle est venue pour clore le chapitre. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'un refrain usé. Noémie lâcha la laisse. Tourna les talons. Courant dans les rues pluvieuses, une averse d'automne rare à Barcelone. Comme si le ciel pleurait pour elle. La pluie martelait les pavés de la Rambla comme des regrets inavoués, transformant les flaques en miroirs brisés où Noémie voyait son visage défait, strié de mascara coulant. 28 ans. Et déjà une experte en cœur fracassé, un titre ironique pour une graphiste qui dessinait des logos pour des marques de parfums promettant l'éternité. Félix trottinait à ses côtés, trempé jusqu'aux os, son museau ridé plissé en une moue canine de solidarité. Rentrons. Mon vieux, murmura-t-elle. La voix rauque d'avoir trop crié. Mais où était le chez-soi? Son studio dans l'Exemple n'était plus qu'un mausolée de souvenirs, le lit où Marine avait dormi. La cuisine où elles avaient ri en épluchant des oranges sanguines. Le balcon où elles s'étaient embrassées sous les étoiles. Elle s'effondra sur le canapé défoncé. Félix roulait en boule sur ses genoux. Et pleura jusqu'à l'épuisement. Le téléphone vibrait. Marine. Encore et encore. Laisse-moi t'expliquer. Sofia est du passé. Tu es mon présent? Mon futur. Noémie lut les messages à travers un voile de larmes, hésitant à répondre. Une partie d'elle voulait croire, voulait se jeter dans ses bras qu'il avait guéris, l'autre, la blessée, hurlait, fuit. Clara avait dit la même chose. Autrefois, c'est du passé. Et pourtant, le passé avait un goût de cendre. Pendant ce temps, à la clinique, Marine affrontait sa propre tempête. Sofia, impériale dans son tailleur trempé, arpentait la salle d'attente comme une avocate en pleine plaidoirie. Tu m'as manqué, chérie. Cette vie de province, avec tes chiens et tes chattes, ce n'est pas toi. Reviens à Madrid? Anonie folle,
Anneau voyage en Andalousie. Marine secoua la tête, les poings serrés. C'est fini. Sofia. Tu m'as quitté pour ton ambition? Et maintenant tu reviens parce que ton trône vacille? Sofia rit. Un rire cristallin et cruel. Ambition? C'est de la passion? Marine. Et toi? Tu te caches derrière une blouse blanche. Cette Noémie. Une gamine. Elle ne te mérite pas. Les mots de Sofia étaient du poison sucré. Rappelant à Marine ses doutes enfouis, était-elle vraiment libre? Son mariage passé l'avait marquée, la faisant douter de son désir pour les femmes, de cette flamme lesbienne qu'elle avait réprimée si longtemps. Sofia avait été sa première une tempête après le désert, mais une tempête qui détruit autant qu'elle rafraîchit. Pars, dit Marine enfin. La voix ferme comme le roc de Montserrat. Je t'aime encore un peu. Mais pas assez pour recommencer. Sofia partit, laissant un sillage de parfums et de promesses brisées. Mais pas sans une dernière flèche, elle te quittera aussi. Elles le font toutes. Seule. Marine s'effondra contre le mur, les larmes coulant librement. Elle pensa à Noémie, ses rires spontanés, sa peau douce comme la soie des voiles de la Vierge de Montserrat, ses yeux bruns qui la regardaient comme si elle était une œuvre d'art. Que ai-je fait, murmura-t-elle, caressant la photo qu'elle gardait dans son portefeuille, elle deux, sur la plage de la Costa Brava, enlacée, heureuse. Elle devait la reconquérir. Mais comment réparer un cœur en verre brisé? Le lendemain, Noémie se força à sortir. Le soleil de Barcelone, impitoyable, perçait les nuages, rappelant que la vie continuait, avec ou sans amour. Elle mena Félix au parc de la Ciutadella, où les palmiers se balançaient comme des danseuses de flamenco, et s'assit sur un banc près du lac, observant les barques glisser paresseusement. Une vieille dame, vendangeuse à la retraite, s'approcha avec un panier de figues. Pour votre chien? Mija, dit-elle en espagnol chantant. Noémie sourit faiblement. Et la conversation s'engagea des banalités sur le temps, sur les figuiers du quartier, qui glissèrent vers le cœur du sujet. L'amour. C'est comme ces figues, sucrées dehors, mais avec des pépins dedans. Il faut les manger quand même. Les mots de la vieille résonnèrent en elle, et Noémie se surprit à parler de Marine, pas de la trahison, mais de la magie, les dîners aux chandelles avec des tapas volés à la Boqueria, les promenades nocturnes le long du port où les lumières des yachts dansaient sur l'eau comme des lucioles amoureuses. Elle m'a fait me sentir vivante, avoua-t-elle. La vieille hocha la tête. Alors va la voir. Les pépins. On les crache, le sucré. On le garde. Noémie partit. Le panier de figues sous le bras. Un espoir timide germant comme une pousse dans le désert. Mais le destin, ce farceur catalan, avait d'autres plans. En rentrant, elle croisa Sofia dans un café de la Plaça Catalunya, non pas par hasard, mais parce que Sofia, rancunière, avait posté une story sur Instagram, taguant la clinique. Adieu. Barcelone, lisait-on sous une photo de valise. Noémie entra, le cœur battant, et trouva Sofia seule, sirotant un cortado. Vous êtes Noémie? N'est-ce pas, dit Sofia. Un sourire de requin. Marine m'a parlé de vous. Une passade charmante, mais éphémère. Les mots étaient des lames, précises et empoisonnées. Noémie s'assit, refusant de fuir. Pourquoi êtes-vous revenue? Sofia haussa les épaules. Pour la tester. Et elle a échoué. Elle pense encore à moi la nuit.
C'était un mensonge. Ou une demi-vérité. Mais suffisant pour raviver les doutes. Noémie partit. Blessée plus profondément. Et cette fois, elle bloqua le numéro de Marine. Finissons en, se dit-elle. Ignorant que la clinique était à 2 pas. Et que Marine, alertée par un ami commun, accourait. Le confrontation eut lieu sous la pluie fine de l'après-midi. Devant l'immeuble de Noémie. Marine, trempée, les cheveux plaqués comme une méduse, supplia, écoute-moi. Sophia est venue me provoquer. Me tester. Je l'ai renvoyée. Tu es tout pour moi. Noémie. Depuis la fenêtre. La vie vulnérable. Brisée et son cœur se fissura. Elle descendit. Félix en laisse. Et ils marchèrent sans but. Sous les arcades du marché de Sant-Anthony. Où les étals débordaient de livres anciens et de fromages odorants. Pourquoi ne m'as-tu pas dit, demanda Noémie. La voix à un fil tendu. Marine s'arrêta. Prit ses mains. Peur. Peur que tu me vois comme une femme usée. Marquée par les erreurs. Mais avec toi. Je renaissais. Elles parlèrent des heures. Déballant les ombres, les nuits où Marine rêvait de Sophia. Les jours où Noémie comparait encore à Clara. Nous sommes imparfaites, dit Noémie enfin. Mais ensemble. Nous sommes entières. Le baiser qui suivit fut un baume. Salé de pluie et de larmes. Scellant une trêve fragile. Pourtant. La paix était précaire. Les semaines suivantes furent une lune de miel chancelante, des escapades à Sitges. Village arc-en-ciel où les drapeaux LGBTQ+ flottaient comme des promesses, des ateliers de dessin où Noémie illustrait les cas de Marine. Transformant les radios de chiens en œuvres surréalistes, des dîners chez des amis communs. Un couple lesbien de peintres qui les taquinait gentiment sur leur amour de clinique. Félix prospérait. Symbole de leur résurrection. Courant joyeusement dans les jardins du Montjuic. Mais Sophia n'était pas vaincue. Elle envoya une lettre pas à Marine, mais à Noémie, via un contact discret. Il sait que tu doutes, et il en profite. Attends. Une erreur? Non, Sophia avait glissé une photo volée. Floue. De Marine en pleurs. Avec un homme, un vétérinaire collègue. Vu pour un conseil professionnel. Le doute s'insinua comme une ombre dans un vitrail de la Sagrada Familia. Était-ce une liaison? Marine jura que non. Mais les graines de la méfiance étaient semées. Le haut de la vague arriva lors d'une exposition d'art à Barcelone, où Noémie présentait ses dessins. La galerie, nichée dans le Born, bourdonnait de critiques et de champagne tiède. Marine était là. Rayonnante en robe noire simple. Un collier de perles noires cadeau de Noémie. Tu es une étoile, murmura-t-elle en l'embrassant devant tout le monde. Défiant les regards curieux. Noémie rougit. Heureuse. Mais au milieu de la foule. Sophia apparut non invitée. Mais là. Comme un spectre. Bravo, dit Sophia à Noémie. Son sourire un masque. Puis. À voix basse, demande-lui pour l'hôtel Majestic. La nuit où tu l'as vu avec moi. Il y en a eu d'autres. Le mensonge était habile. Tissant le doute en toile d'araignée. Noémie confronta Marine dans les toilettes de la galerie. Les murs carrelés renvoyant leur voix comme des échos accusateurs. Dis-moi la vérité. L'hôtel? Sophia, c'était quoi? Marine. Blessée. Explosa, rien. Elle ment pour nous détruire. Pourquoi me crois-tu? Elle. Et pas moi? La dispute s'enflamma. Mots volants comme des assiettes brisées dans une taverne.
Noémie partit en larmes, bousculant les invités, laissant Marine seule au milieu des tableaux ironiques cruels, entourée d'images d'amour idéalisées. Cette nuit-là, elles dormirent séparées, le lit de Marine vide, celui de Noémie hanté par Félix qui geignait dans son sommeil. Les jours qui suivirent l'exposition furent un exil intérieur. Un labyrinthe de doutes où Noémie errait comme Ariane sans fil. Son studio, autrefois refuge, devint prison, les murs suintaient d'humidité émotionnelle. Les esquisses inachevées de Marine la narguaient depuis le chevalet. Elle travaillait frénétiquement, acceptant des commandes pour des logos corporates des formes géométriques froides qui contrastaient avec la courbe sensuelle de souvenirs plus doux. Félix, sentant sa détresse, la suivait partout. Un petit gardien velu aux yeux implorants. Marine, de son côté, sombra dans une routine mécanique, diagnosticatif. Incision précise. Mais son cœur battait au ralenti. Comme un moteur grippé. La clinique, sanctuaire jadis, résonnait de l'absence de Noémie. Pas de rire complice dans la salle d'attente. Pas de café partagé au comptoir. Elle appela Sophia. Non pour pardonner, mais pour accuser. Pourquoi fais-tu ça? Laisse-nous en paix. Sophia, au bout du fil depuis Madrid, rit doucement. Parce que tu m'appartiens encore un peu. Marine. Et elle? Elle est trop fragile. Vous vous briserez seul. Les mots de Sophia étaient un miroir déformant, renvoyant à Marine ses peurs les plus archaïques, celle d'être indigne d'amour. Une femme de 32 ans aux cicatrices invisibles. Préférant les bêtes aux humains parce qu'elle ne juge pas. Elle se rappela son enfance à Saragosse. Les vendanges où son père, vigneron austère, la forçait à ramasser les grappes jusqu'aux ampoules, lui répétant « L'amour est une faiblesse. Marine. Soigne-toi d'abord. » Elle avait fui ce destin en épousant un homme fade, puis en s'ouvrant à Sophia une libération explosive, mais toxique. Noémie était différente, une brise fraîche de la Méditerranée. Pas un ouragan. Pourtant, le doute gangrenait. Noémie, poussée par un ami graphiste, alla consulter une thérapeute, une femme d'une 50aine d'années, aux lunettes rondes et à l'accent andalou chantant, installée dans un cabinet du Raval. L'amour n'est pas une maladie, dit la thérapeute. Écho involontaire des mots de Marine. Mais la peur l'est. Qu'est-ce qui te retient? Noémie pleura, déversant le poison, la trahison de Clara, les mensonges de Sophia via Marine, son propre sentiment d'imposture. Je l'aime, mais j'ai peur de redevenir poussière. La thérapeute sourit. Alors devenez feu. Et si ça brûle? Renaîtrez des cendres. Inspirée, Noémie écrivit une lettre par un message froid. Mais une épître manuscrite? Sur du papier parfumé à la lavande de Provence? Vestige de son Paris natal. Marine. Mon amour aux yeux de vigne? J'ai douté parce que j'ai peur de mériter le bonheur. Sophia est un fantôme, toi. Tu es ma lumière. Reviens-moi. Et promettons de chasser les ombres ensemble. Elle la glissa sous la porte de la clinique au petit matin, quand le soleil timide effleurait les toits de tuiles rouges. Marine la trouva à l'ouverture, les doigts tremblants. Elle lut, les larmes brouillant l'encre, et courut non à pied, mais en métro. Direction l'Eixample, le cœur cognant comme un tambour de procession. Elle trouva Noémie sur son balcon, arrosant des géraniums fanés. Félix à ses pieds. Je suis là, dit-elle simplement, tendant la lettre comme un drapeau blanc. Noémie se tourna. Et le monde s'arrêta,
leurs yeux se verrouillèrent. Vert et brun. Mer et terre. Et elles s'embrassèrent avec une urgence nouvelle. Comme si chaque seconde perdue était un vol au bonheur. La réconciliation fut une danse lente. Une valse de pardon murmurée dans la pénombre de l'appartement. Elles firent l'amour pour la première fois depuis la dispute, pas avec la frénésie du début, mais avec une tendresse profonde, explorant les corps comme des territoires redécouverts. Marine traça des constellations de baisers sur les épaules de Noémie, effaçant les doutes d'un souffle. Noémie, en retour, caressa les cicatrices invisibles de Marine, murmurant « Tu es belle, entière, mienne. » Félix, sage, dormit dans un coin, ronflant doucement. Mais le destin, ce tisseur cruel, n'en avait pas fini. Quelques jours plus tard, un appel de Saragosse, la mère de Marine, malade d'un cancer foudroyant, diagnostiqué tard. « Viens. » Ija, supplia-t-elle au téléphone. Voix chevrotante. Marine pâlit. Partagée entre devoir filial et amour naissant. « Je dois y aller, dit-elle à Noémie. Les yeux hantés. Mais je reviens. Promis. Noémie hocha la tête, serrant sa main. Je t'attends. Et si le monde nous sépare? Je te suivrai jusqu'aux vignes de la Rioja. Le voyage fut un calvaire, train de nuit pour Saragosse. Paysages arides défilant comme des regrets. Marine arriva chez sa mère. Une maison modeste aux murs blanchis à la chaux. Entourée de vignes squelettiques en hiver. La vieille femme, ridée comme un raisin sec, l'accueillit d'un regard. « Tu es venue. » « Et avec qui ?» Marine hésita. Puis, avec mon cœur. Une femme. Maman. Noémie. Le silence fut lourd. Puis la mère soupira. J'ai toujours su. Ton père. Il était aveugle. Mais l'amour, c'est la vraie vendange. Les jours à Saragosse furent une veillée. Marine soignait sa mère comme une patiente. Injection. Pansement. Mais surtout, mots. Elles parlèrent du mariage forcé. Des nuits solitaires. De cette fille qui avait fui pour guérir les animaux parce qu'elle ne se guérirait pas elle-même. Va. Vis, dit la mère un soir. Sous un ciel étoilé comme un manteau de velours. Et ramène-la ici un jour. Les vignes ont besoin de joie. Elle mourut 2 semaines plus tard. Paisiblement. Une main dans celle de Marine. Noémie. À Barcelone. Vivait dans l'attente appel quotidien. Message où Marine décrivait les levers de soleil sur les brés. Les vendanges fantômes. Mais la distance amplifiait les ombres, un appel anonyme. Sophia encore? Elle pleure sa mère? Mais pense à moi. Noémie chassa le doute. Mais il persistait. Comme une épine dans le pied. Marine revint changer plus forte. Les yeux creusés mais brillants. L'enterrement avait été simple. Vigneronne en noir murmurant des prières catalanes. Je suis libre maintenant, dit-elle à Noémie à l'aéroport. L'enlaçant sous les regards indifférents des voyageurs. Mais la liberté avait un prix, des affaires à régler à Saragosse. Une héritée de vignes à gérer. Viens avec moi, supplia Marine. Noémie hésita sa vie à Barcelone. Ses contrats. Félix. Donne-moi du temps. Le conflit culmina lors d'une visite à Saragosse. Noémie y alla. Train brinque-ballant. Cœur serré. Les vignes étaient magnifiques. Rangées infinies sous un soleil d'or. Mais froides d'un monde de solitude. La sœur de Marine, conservatrice, les accueillit avec un regard torve.
Une femme? Ici. Les dîners furent tendus, mots aiguisés comme des sécateurs. Une nuit. Après un vin trop fort, la sœur lâcha, Sophia a appelé. Elle dit que tu n'es pas heureuse? Marine. Quelle peut te rendre ta vie? La bombe explosa. Noémie. Entendant par la porte entr'ouverte, sentit le monde s'effondrer. Encore elle, hurla-t-elle en entrant, larmes aux yeux. Marine. Épuisée, tenta d'expliquer, ma sœur ment pour me garder près. Sophia n'a rien à voir. Mais le doute, nourri par la distance, la famille, la mort récente, était un feu de forêt. Noémie partit en pleine nuit. Train de retour pour Barcelone, laissant Marine seule au milieu des vignes, hurlant son nom dans le vent. Le train filait à travers la nuit castillane, un serpent d'acier crachant des étincelles de solitude. Et Noémie, recroquevillée sur son siège, serrait Félix contre elle comme un talisman. Les vignes de Saragosse s'effaçaient derrière. Mais les mots de la sœur de Marine résonnaient, Sophia peut te rendre ta vie. Était-ce la vérité? Marine, ancrée dans son passé familial, avait-elle vraiment tourné la page? Noémie repensait à leur nuit à Barcelone, les murmures sous les draps, les promenades main dans la main le long du port, où les cargos chargeaient des rêves en conteneurs. Tout semblait si pur. Et pourtant, les fissures apparaissaient, fines comme les veines d'une feuille d'olivier. À Barcelone, l'appartement l'accueillit comme un amant froid, poussière sur les meubles. Odeur de lavande fanée. Elle s'effondra, pleurant jusqu'à l'aube. Félix léchant ses larmes salées. Le téléphone resta muet. Marine, sous le choc, n'appelait pas. Ou peut-être n'osait-elle pas. Noémie, dans un sursaut de fierté, bloqua son numéro, se jurant de guérir seule. Elle plongea dans le travail, une série d'illustrations pour un magazine LGBTQ+ catalan. Des portraits de femmes fortes guerrières des Ramblas, amantes des criques secrètes. Dessiner la guérissait, trait par trait, effaçant les contours de Marine pour y superposer sa propre force. De l'autre côté, à Saragosse, Marine affrontait l'orage familial. La sœur, aînée autoritaire aux lèvres pincées, la confronta dans la cuisine de la maison maternelle, entourée de bocaux de confiture aux figues. Tu vas ruiner l'héritage pour une passade? Papa se retournerait dans sa tombe. Marine, les yeux rougis par le deuil et la fureur, riposta, l'héritage, c'est la vie. Pas les vignes mortes. Maman l'a compris à la fin. Et Noémie n'est pas une passade, elle est ma renaissance. La dispute culmina en un silence glacial. Marine fit ses valises, emportant une bouture de vigne comme symbole, racine pour ne pas oublier, mais branche pour grandir. Elle prit le train pour Barcelone, le cœur lourd comme un sac de raisins mûrs. À la gare, sous la pluie fine qui persistait, un miracle météo pour la ville ensoleillée. Elle est là, un taxi direction l'Exemple. Mais le studio de Noémie était vide, volet clos. Félix absent. Paniquée, elle courut à la clinique. Non. Noémie n'était pas là. Mais une voisine, une vieille Catalane aux cheveux teints en roux, lâcha, elle est partie au parc Güell. Avec le chien. Pour réfléchir. Mija. Marine gravit les collines du parc Güell. Essoufflée. Les mosaïques de Gaudí scintillant sous le soleil voilé comme des promesses brisées. Elle la trouva sur le banc mythique. Celui où les salamandres de céramique veillent sur la ville. Noémie, dos tourné, dessinait frénétiquement. Félix à ses pieds mordillant une branche.
Noémie, murmura Marine. Voix brisée. Celle-ci se tourna lentement. Les yeux gonflés mais fiers. Pourquoi es-tu là? Pour me dire que ta sœur a raison? Marine s'agenouilla, ignorant les graviers mordants, et prit ses mains. Non. Pour te dire que j'ai rompu avec mon passé. J'ai vendu les vignes à un cousin progressiste. Gardé la bouture pour nous planter un jardin à Barcelone. Sofia? Un appel pour la maudire? Rien de plus. Ma sœur? Elle pleure maman à sa façon. Mais je choisis la vie avec toi. Les mots coulaient. Sincères. Imprégnés de l'accent basque français qui avait séduit Noémie dès le premier jour. Elle tendit la bouture, plante-la avec moi. Faisons pousser quelque chose de vrai. Noémie hésita. Le doute comme une vague récalcitrante. Puis, elle se rappela les mots de la thérapeute, devenez feu. Elle lâcha son crayon. Attira Marine contre elle. Et leur baiser fut une renaissance passionnée. Salé de larmes. Doux comme le vin nouveau. Félix aboya joyeusement. Sautant autour d'elle comme pour sceller le pacte. Elles descendirent le parc enlacé. Riant des touristes ébahis. Et rentrèrent à la clinique. Où Marine ferma boutique pour la journée. Les mois suivants furent une symphonie douce amère. Humaniste dans sa simplicité. Elles plantèrent la bouture dans un pot sur le balcon de l'appartement fusionné. Le studio de Noémie agrandi par des cloisons abattues. Un nid hybride d'Exemple et de Gracia. Marine reprit la clinique avec une énergie nouvelle. Intégrant des ateliers pour animaux abandonnés. Symbole des âmes perdues comme la leur. Noémie exposa ses dessins. Une série intitulée Vignes du cœur. Portraits entrelacés de femmes et de plantes. Célébrant l'amour lesbien comme une récolte infinie. Il y eut des rechutes, une nuit où Noémie rêva de Clara. Réveillant Marine en pleurs, un appel de la sœur de Marine. Conciliant mais teinté de regret. Mais elles apprirent à soigner ses plaies. Thérapie de couple chez la Andalouse du Raval. Promenade au bord de la mer où elle ramassait des coquillages comme des vœux. Félix vieillissait gracieusement. Museau plus gris. Mais esprit vif. Témoin de leur odyssée. Le climax émotionnel vint un an plus tard. Lors d'une vendange symbolique, elles louèrent une petite parcelle sur la Costa Brava. Invitant amis et famille, la sœur de Marine vint. Repentante. Portant un panier de figues en paix offrande. Sous le soleil couchant. Orangé comme un tableau impressionniste. Elles cueillirent les grappes. Riant. Suant. S'embrassant entre les rangs. À nous, porta Marine un toast avec le jus frais. Yeux verts pétillants. Noémie. Brune et radieuse. Répondit, à l'amour qui guérit. La fin n'était pas une fin. Mais une boucle humaniste, imparfaite. Réelle. Baignée de lumière méditerranéenne. Marine soigna un chiot abandonné ce soir-là. Noémie le dessinant en croquis rapide. Elles rentrèrent à Barcelone. Main dans la main. Félix en tête de cortège. Sachant que l'amour, comme un bon vin français ou un olivier catalan, mûrit avec le temps âpre au début, sublime à la fin. Et dans ce mûrissement, elles trouvèrent non seulement l'amour, mais la paix, deux femmes, entières, libres, enlacées sous les étoiles de la Sagrada Familia, où les tours gothiques veillent sur les cœurs brisés et recomposés.